Good evening, everyone. Thank you so much for joining us for the call today. こんばんは。本日のジムストリートウェビナーにようこそお越しくださいました。My name is Louis, and I'm part of Jim Street, and I'm so excited to be working with such amazing top entrepreneurs from all over the world. 本日は私、ルイスが皆さんのウィークリーライブウェビナーを担当します。皆さんのようなトップの方々の参加、とても楽しみにしていました。You might be on this call because of different reasons, and today I will strive to answer a number of questions when it comes to who is Jim Street, who is part of Jim Street, who are the people driving Jim Street, and what does Jim Street offer in the marketplace. 皆さんがたくさん持っている質問、私が本日お答えしようと思います。ジムストリートが何なのか、ジムストリートが皆さんに何を提供できるのか、また市場の中でのジムストリートの位置について皆さんの質問にお答えできます。So with Jim Street, we have got an amazing and outstanding opportunity of what we call the Metaverse technology that is backed or empowered by mixed reality. 私たちジムストリートでは皆さんにメタバーステクノロジー、これはミックスリアリティに基づいたメタバーステクノロジーに基づいた素晴らしい機会を提供することができます。An opportunity that will give you a vehicle that will give you an opportunity to experience finance the easiest way. 皆さんが金融を体験する最も簡単な方法、このような機会を皆さんに提供できます。So, before I can proceed on the team behind Jim Street, I want you to understand this part. We are talking of the new metaverse, new technology, which is Metaverse, a newly developed technology that is at the discovery phase for you and me. そして皆さんのためにまだ発見段階である新しいテクノロジーを提供できます。So you choosing to be part of this technology or this company, you are choosing to be a pioneer and a leader of a new technology. この企業、そしてこのテクノロジーに参加する皆さんは、新しい時代のパイオニアとなることができます。So, with the virtual world that we are bringing in the marketplace, it will enable you or it will set you 10 or 20 steps ahead of other people that are coming next year or 20 years to come. 私たちが市場に提供するバーチャル世界を通じて、皆さんは来年また20年後に参加する方よりも10歩、20歩も先に進むことができます。So with this technology, it's the same to say that if it's like when we were told about, or when you were told about Bitcoin in 2010, 2009, is the same time as with the metaverse right away. And if you took action in 2010 or 2009, today you will be sitting with billions or millions of dollars. このテクノロジーで私たちが提供できるのは、まさに2009年、2010年にビットコインで起きたのと同じことが、このメタバースで現在同じ状況にあります。2009年、2010年にビットコインに参入していたならば、皆さんは今頃億万長者になっていたはずです。We have already seen big companies that are already pushing this technology forward. Look at Facebook, Meta, look at Google, look at Apple, look at all these other big companies, multi-billion-dollar companies participating in this industry, and you have an opportunity to get the piece of the pie. すでにこのテクノロジーに Google、Facebook、Apple など大きな大企業がたくさん投資してきています。本日、このテクノロジーに皆さんも参加する機会を与えることができます。So I'm excited today because we are here presenting an opportunity and inviting you to be part of this new technology with these amazing individuals leading this company. そしてそのパイの一部を皆さんとシェアすることができます。本日はこの新しいテクノロジーを、私たちの企業を
リードしてくれている方々を紹介します。So we have three main individuals that are looking at right now that have different unique set of skills and experiences that will enable us or will help us to move like 10 steps ahead of everyone in the development of this new technology. このように私たちには3人のメインとなるリーダーがいて、それぞれが別々の、特別な能力を持って、皆さんをこのテクノロジーの世界に、参加させてくれます。Just briefly, let me just introduce our CEO, Frank. He has a diverse experience in the commercial real estate that is in the physical world. That's where he has been. So he has an amazing skill and experience in the space. まずはじめに私たちの CEO、フランクは、商業用不動産の世界で、素晴らしい経験を持っています。And then we have this amazing individual artist with this amazing smile that lights up your soul. He is one of the co-founders and the CEO of Codex, our development in-house company. So we have all these skills within one umbrella. そしてこちらの素晴らしい、そして素敵な笑顔をお持ちの方が、我々の、コーデックスの共同創設者である、アーターシさんです。And lastly, here we have Jordan, the CEO and the co-founder and the founder of IMAX FX. He is the one in charge of the development of the Metaverse. I will talk to you, I will tell you in detail about who he is and what the company does in detail in the next slides. そして最後にこちら、ジョーダン・マルコフ。彼は IMFX の創設者で、メタバースの開発に尽力してくれています。彼について次のスライドでより深くお話しします。So with that being said, now let's look at this brilliant gentleman here by the name Frank. He is the CEO of Meta Networks, which is a company directly registered and licensed in Dubai. And also he has a various experience, as I've already said, in the project development within the commercial real estate. そしてこちらの素晴らしい紳士、私たちのフランク・ルーリックがメタネットワークスの CEO、これはドバイの企業です。そちらでプロジェクトを立ち上げてきました。So from 2015, he has been laser focused on building and also on decentralized finance world. 2015年から彼は DeFi の世界に集中、尽力してきました。So the CEO himself, he has a various skills and also experience in the space. As you can see, he has been also featured on Forbes and Founders magazines in the past few months. このように、彼は過去数ヶ月の間に、Forbes、そして Founders の、雑誌にも載るような、素晴らしい経験、素晴らしい力を持っているリーダーです。And also our company has a global presence, one in Dubai. We have an office in Dubai. The leaders from Japan that are going for that qualified for the promotion, they will be there. You will see the videos and ask them to show you how it looks like in our offices and where they are heading to our company also in the development company, which is Armenia. 私たちにはグローバルな展開をしており、私たちのオフィスがあるドバイにも日本のリーダーも、プロモーションに参加した方は、これから参加することになります。また皆さんにも動画でお見せします。さらにアルメニアに私たちの開発オフィスがあります。And also, lastly, we have an office in Bulgaria where you will find the Metaverse developing company, which is IMAX FX that I told you about, where Jordan is based. そしてブルガリアの IMFX、
メタバース企業が、ブルガリアのオフィスにしています。So those who are traveling soon to the who are traveling this coming weekend, they will be at our developers office soon to see how it looks like and to meet the team there with the CEO, our advisor, and the development team in Armenia. そして今週末、日本の皆さんでも、こちらの、私たちの開発チームのオフィスに訪れる方は、その際 CEO、そして私たちのアドバイザー、また開発チームにお会いすることができます。So we are excited because it does not only end on the Zoom call or online presentation to see where the company is based and where it's located. You will also have the experience. The leaders that are traveling to Dubai, they will be here in Dubai office and they will be able to meet some of our management team and other leaders in Dubai. そしてこのように、Zoom コール、オンラインプレゼンテーションだけでなく、リーダーの方はドバイのオフィスに、そして実際に私たちのマネジメントチーム、そしてその他チームの一部にお会いすることができます。I've already told you that we have an amazing team behind Jim Street, and that is making sure that the projects become a success. We have a strong management team, and that has no doubt because you are looking at over 100 years of experience from the team and the developers, also in the marketing team, the designers team, and our visual artists. We have all these skills combined to build an amazing company. そして私たちには素晴らしいチームがあるとお話ししました。ジムストリートの私たちには100年以上の能力、経験を持つ、合計100年以上の経験を持つデベロッパーチーム、プログラミングチーム、開発チーム、ビジュアルアーティストのチームなど、たくさんの才能あふれるチームメイトがいます。And not only that, ladies and gentlemen, we also have, as I already said, we have a brilliant team behind the scenes that is making sure that the company runs smooth with different skills, different understanding, and all that we put together under one umbrella to create an amazing company that will help you to achieve your goal if you take a little bit of an effort on your side. さらに裏では私たちの会社のプロジェクトがスムーズに運ばれるよう、一つの部門の下にすべてのリーダーが集まり、皆さんをサポートしています。It's not just the team that you are looking at right now. There is much more than what you see on this slide right now. We have over 70 personnel that are under the salary or the wage in Jim Street. ご覧になっているリーダーのチームだけでなく、合計70人以上の方が私たちの部署で働いています。We have the founding team, we have the board members, we have advisors, we have the management team, we have people that are working on the field in terms of making sure that everything works accordingly, different departments to make sure that it offers you an amazing product. 私たちにはアドバイザーチーム、マネジメントチーム、そしてフィールドで働いてくれているチームなど、たくさんの部門、たくさんの方々がこのプロジェクトに参加しています。So, ladies and gentlemen, we also have our smart contract audited by two companies at the moment, CETIC and PackShield. では、私たちのスマートコントラクトは SATEC、そしてパックシールドという2つの外部の監査機関から監査されています。So our smart contracts are fully audited by these companies and they are available online for you to verify that information. Go online and check it for yourself to see what we are talking about, if it's true or not. そして彼らが完全に監査してくれていますので、その監査結果は皆さんにもオンラインで情報を得ることができます。どうぞリアルタイムで皆さんも確認してください。So the goal is to strive in giving you
and amazing products and services that will enable you to achieve your goal when you put a little bit of an effort on your side. 私たちのゴール、目標は皆さんに素晴らしい製品と素晴らしいサービスを提供することで、皆さんが少しの努力でたくさん稼げる、そのようなサービスを提供することです。The community is growing. We have an international community right now of over 20,000 registered users within Jim Street. 私たちのコミュニティはどんどん成長しており、今現在2万人以上の登録済みユーザーがいます。So, with the number of users that are already registered, it is our testimony that we have a global impact that our company is making at the moment. このような大きなコミュニティを持ち、私たちの企業は世界的な影響を与えることのできる企業へと育っています。And we are so proud to be able to unite all the users from different parts of the world and to make a global positive impact or difference in your lives. そしてこのように世界中のユーザーを団結させ、皆さんの生活に前向きな変化をもたらすことができることを誇りに思っています。And also, ladies and gentlemen, as you all are aware, if you don't know, we are in Japan, Korea, Japan, Korea, Vietnam, Philippines, Switzerland, and we are developing the new markets like Germany and other European parts in Africa. まだご存知でない方は、私たちのコミュニティは日本、韓国、フィリピン、スイス、ベトナムに存在していて、今現在もドイツ、アフリカのコミュニティを立ち上げているところです。Imagine what will happen to our community as we unlock other markets. このように、より多くのマーケットを開拓していく私たちの将来どのような成長を遂げているか想像してみてください。So our goal is to onboard over 100,000, 1 million users soon. 私たちの目的は近いうちに近い将来10万人、100万人規模の大きなコミュニティを作ることです。And not only that, we also have amazing individuals and leaders in the network or affiliate space, just like Tiffany, Ashley, and Ashley is on the call with us, Elisa from Vietnam, that have got amazing testimony that they can say from their own side and talk good about the metaverse technology and Jim Street. そしてそれだけでなく私たちにはこのような素晴らしいリーダー、ネットワーク、アフィリエイトビジネスのリーダーがいます。まずはじめに私たちのこのミーティングにも参加してくれているアシュリーさん、そしてティファニーさん、エリサさんがいます。Check what Tiffany said. She says, this is a place where you can turn your future dreams into reality with a spirit of passion and challenge. 皆さんが持っていた未来の夢を皆さんの努力とやる気により現実にすることができるとこのようにアシュリーさんも言ってくれています。Meaning that if you have a passion to achieve a certain goal in your life, be it financial goal, be it to pay off your debts, be it to go to holidays non-stop without worrying about finances, Tiffany says this is a great place where you can turn your dreams into reality. そしてティファニーさんもこのように話しています。皆さんが少しの情熱と労力をかけるだけで皆さんの経済的目標、例えば経済的な心配をなくし、旅行に簡単に行けるようになる、そのような経済的目標を達成することにつながります。And if you can look at Ashley, she says that our very own right now on the call, she says that the Metaverse project is exciting. It's an exciting and amazing idea that has never existed in the financial world before. そしてアシュリーさんもこのように話してくれています。このメタバースプロジェクトはこれまで金融界には存在しなかった素晴らしいアイデアに基づいていてとても刺激的であると言っています。In other words, she says, I am saying yes
to becoming one of the pioneers and the leaders in the metaverse technology all over the world. まさに彼女はメタバーステクノロジーにおけるリーダー、そしてパイオニアになることにイエスと答えてくれています。Imagine how she will feel in 5, 10 to 20 years when she witnesses the success of the metaverse technology and also with the people and the community that he has onboarded into this new technology, how her eyes will light up when she looks back and says, I was part of this new technology and I've made a positive, different impact in my life and other people's lives. このプロジェクトに5年、10年、20年後に、彼女が振り返った際には、このメタバーステクノロジーに早いうちに参加したおかげで、その成功を、見ることができ、その参加することで、将来、このコミュニティがより大きくなった際には、とても誇らしく思えると思います。And also we have Elisa from Vietnam. She says, I trust and believe in the metaverse as it represents the future. So in other words, Jim Street is bringing the future to your doorstep with the mixed reality technology. I'm so excited. そしてベトナムのエリサさんも、私はメタバースを未来を象徴するものとして信じていますと話してくれています。私たちのミックスリアリティに基づいたテクノロジーを信用し参加してくれています。And also she talks about the fact that there are many biggest companies that are onboarding or preparing, that have been preparing to be part of the metaverse for years and have already been part of this technology, which is metaverse. So we are at the right place at the right time. The key to understand is that you are choosing or you are saying yes to the future and saying yes to becoming a leader and a pioneer of the metaverse technology. さらに彼女は多くの大企業がすでに参加している、またはすでに長年準備を続けており、このようなプロジェクトに参加する、そして皆さんが参加すること、それは皆さんが未来のパイオニア、そして未来に向けてイエスと答えているのと同じだと言っています。There is one individual, Jeremy, on YouTube, if you can check him out. When Bitcoin was worthy $1 or less, he was saying to people, he did a video on YouTube, he said, buy Bitcoin right now and you will not regret. Imagine in 20 years to come when you be saying, I was part of this technology and I was encouraging people to be part of metaverse technology, and you will be hitting your chest and everyone will be applauding you for stepping out as a leader and leveling up to take that leadership role. そして YouTube のジェレミーさんはビットコインが当時1ドル以下だった際に今買ったらきっと後悔しないだろうと話していました。同じように20年後ここにいる皆さんが私はこのテクノロジーに気づき信じそして早いうちに参加することができたということができたならば皆さんどれほど誇らしく思えるでしょうか。そのように今現在早い段階で皆さんが参加しリーダーシップを取るそのような機会があります。So, ladies and gentlemen, it is exciting and it is amazing that we are part of one of the best projects that we are looking at right now. Jim Street getting an award as one of the best or the most innovative DeFi project in 2022. そしてその結果、私たちは2022年最も革新的な DeFi プロジェクトという賞をいただきました。とてもエキサイティングで素晴らしい結果だと思います。So look at this major keys that were highlighted: innovation being the top class, usefulness, and also the security part of Jim Street. 彼らはまずはじめに革新的であるところ、そして私たちのユーザビリティ、その次にセキュリティを見てくれました。そしてそこを評価してくれました。So, ladies and gentlemen, here we are we are part of something bigger than just the name and the technology.
We are part of a company that is also looking at sustainability and adoption, and also just your user perspective being considered in this company. このように、この技術、皆さんはこの名前とテクノロジーだけでなく、それよりも大きな、さらに持続可能性、採用、そしてユーザーの視点もしっかりと考えられたプロジェクトに参加しています。So we are just getting started to an amazing journey of offering the marketplace amazing product and an amazing platform, and also an amazing services that will be found within Gem Street. このように皆さんは市場にマーケットに素晴らしい製品、素晴らしいプラットフォーム、そしてサービスを提供し始める、その先駆者としての立場にいます。So, ladies and gentlemen, if you don't know, we are building multi-metaverse, whereby you will find Gem Street, Kaputosha, Santin, which is more of South African marketplace or financial district that is here, and then Cash FT. So we are having multi-metaverse in one space. 皆さん、まだご存知でない方は、私たちはこのようにマルチメタバースを構築しています。ジムストリート、そして日本の兜町、南アフリカにはサントン、そしてキャッシュ FT 等を作っています。So it will give individuals accessibility. Wherever you are, you will have the opportunity to use this. And also it will give other service providers to reach out to other markets all over the world in the virtual world of Gem Street. このように私たちは個人にアクセサビリティを提供することができます。世界中どこからも参加することができ、またその他のサービスプロバイダーにもこのようなアクセサビリティ、参加する力を提供することができます。So the target market is individuals that are interested to create an amazing, bright future for themselves. And number two, companies that want to expand their brand awareness and build businesses to reach other target groups all over the world through virtual world. ここでの私たちのターゲット市場は、このようなテクノロジーに興味関心のある方、そして第2にブランドを世界中に発信したいと考えている企業です。So we are just having an amazing opportunity that is available for all of us, and also our companies and other individuals all over the world that are interested to consistently evolve with technology. このような素晴らしい機会を私たちは世界中の個人、そして企業に、そしてその中でも特にこのテクノロジーとともに成長していこうと考えている方に提供することができます。So if you can take a look right now, we are done with our 2D map, and we are about to move to our 3D virtual reality map. このように私たちは 2D マップの段階を経て 3D バーチャルリアリティの世界へ踏み出そうとしています。And here you will be able to enter the metaverse, the virtual world, and have the immersive experience and explore the metaverse in ways that you have never thought of before. このように 3D バーチャルリアリティ世界によりユーザーは完全に没入型の世界に入り、以前は不可能だった方法でメタバースを探索することができます。So, ladies and gentlemen, here you have an opportunity to participate while we are still at the ground or at the foundation level. このように私たちはまだ基礎、私たちの成長段階である段階で皆さんに参加するこのような機会を提供しています。So what is it that we offer? What can you get from Gem Street? What is it that Gem Street is offering you as an individual or as a business? そして私たちは個人、そして企業にどのようなことを提供できるのでしょうか。
you have an opportunity to purchase our virtual land. 私たちはバーチャル土地、私たちのバーチャル土地を購入する機会を提供できます。And the value of the virtual land, it will be appreciating based on the demand and supply in the market as months and years go by. バーチャル土地の価格はこの先需要と供給の関係により、価格がどんどん上がることが見込まれています。At the moment, you can purchase land parcel and hold it if you decide to. You can buy it at $144 or you can buy a super bundle of it and hold it and keep it for yourself and sell it when the value is appreciated. 今現在$144から、またはスーパーセットから、スーパーセットを購入することでバーチャル土地を手に入れることができますが、これを長期間保持することで、価格が上昇した際により、その利益を得ることができます。So meaning that you have an opportunity to buy the virtual land and hold it as your digital asset, just like the land that you can buy in Tokyo, just the land like you can buy in Kumasi, wherever you are, where there's a financial district. So it's the same concept whereby you can buy land and hold it. When the value appreciates, you can trade it or sell it later. このように私たちのバーチャル土地を購入し、保持することは、デジタル資産をこのように保持することで、東京の土地を同じように、東京の金融街の土地を持っているのと同じように、資産として見ることができます。And also with our land parcel, you will have an opportunity to advertise or to allow other companies to advertise on your land parcel, and you create another stream of income for yourself. Number one. Number two, you can advertise your own companies in your virtual land. また、皆さんが持っている土地区画に皆さんのブランドの広告を出すこと、また別の企業のブランドを広告を出させることで、皆さんの別の収入にもつながります。Just owning the virtual land on its own, it's a given that you are purchasing and you are an investor with an understanding that you are purchasing a digital asset that has a possibility to appreciate in value, and you will be able to make more money in the near months and years to come. 皆さんはこのようにバーチャル土地を購入し、保持するだけでデジタル資産のこれからの価値を理解した先駆的な投資家としてお金を稼ぐことができます。And also, at the moment, you can place what we call virtual miners on your land parcels. さらに現在、基本土地区画の上にバーチャルマイナーを設置することができます。Meaning that you can, if you have a drive and a desire to create a passive income for yourself in the next coming from today or tomorrow, when you make that purchase, you unlock a stream of income, which is receiving Gymnet token and Filecoin as rewards. ということは皆さんのやる気と情熱さえあれば、これを新しい収入源としてジムネットトークンとファイルコインを稼ぐことができます。So when you purchase this virtual land, you will be getting rewarded with Gymnet token and Filecoin on a day-to-day basis without you doing anything. Money coming in your back office or your wallet on a day-to-day basis without you doing anything. このようにバーチャル土地を購入することで、毎日自動的な収入を稼ぐことができます。Now let's look at the future. What does this holds for you in the next coming years? では未来に目を向けます。これから数年の間に皆さんにはどのようなチャンスがあるのでしょうか。You'll be able to rent out your virtual land to anyone who has interest to use virtual land in the metaverse. 皆さんが持っているバーチャル土地を貸し出し、バーチャル世界に関心のある企業に貸し出すことで家賃を得ることができます。And also you will be able, okay, let's talk here about the rental. If you go on internet right now, you can check, you can find companies like Heineken,
that have rented space in the virtual world to showcase their products and services. You can go online, you can see that. So you will have an opportunity to rent out your space to brands that want to bring brand awareness in the virtual world. Excuse me. ここで家賃についてですが、例えばテニケンのようにバーチャル世界で実際にオンラインでこのようなビジネスを持っている企業もあります。オンラインでバーチャルのスペースを貸し出し、これを例えばよりブランドを大きく成長させたいと考えている方に貸し出すことで利益を上げるスタイルがあります。And you might be sitting there and asking yourself, what else can I do with the virtual land? I heard, Louis, that you are talking about the virtual miners, and I'll be able to rent out and able to place adverts in my virtual land. You will be able to sell your land in the near future in any NFT marketplace. では、バーチャル土地により他に何ができるのか。これまで貸し出しして賃貸、家賃を得ることができる。そして将来売ることができる。NFT としての価値についてお話してきました。So as a community, when we continue to be of good faith in the community and continue building it, mind you, once we sold out, each land parcel will be worth $300 minimum or average cost. コミュニティを信じてその成長を見届けることでより大きな利益を上げることができます。ここで例えば、私たちの、土地区画がすべて売却済みの際には、その土地区画一つにつき少なくとも$300の価格がつくことになります。You purchased your virtual land at $144 and you'll be able to sell it at any amount that you'll be wanting to sell it at that particular time, which is a given for you. Digital asset that has a potential to appreciate in value. このように$144で今現在購入した土地価格を将来皆さんの好きな価格でタイミングに応じた価格で売ることができる。これがデジタル資産の魅力になります。And also in your virtual land, you will be able to get a building in it, and you will be able to lease the building to users that wants to hold their meetings in the virtual space, or you will be able to lease it out to companies that want to rent out space in the metaverse, and you will be creating another stream of income for yourself, hands-free, and the smart contracts will be doing the work on your behalf. さらにバーチャル土地を保有することで、そのスペースを、例えばミーティングをバーチャル空間で行いたい、そのような企業、個人に貸し出しすることで、皆さんの新たな収入源につながります。その際には、皆さんはほとんど労力を使うことなく、ほとんどの仕事はスマートコントラクトが行ってくれます。So this technology is bringing an amazing opportunity to create a huge stream of income for yourself. Imagine having your own, kind of like a BNB or a workspace where people come in and they do whatever they do. They rent out that space to you. The smart contracts hangers, the payment processings and everything, the money just gets into your wallet while you are sleeping or while you are sitting in the beach, wherever you will be at any given time. このテクノロジーにより皆さん大きな収入を稼ぐそのようなポテンシャルが出てきます。例えば、ホテルのビジネスを行っているかのように、スマートコントラクトが売買の手続きをすべて行ってくれ、皆さんの労力は最小限に稼ぎを得ることができます。So this technology, it gives me goosebumps knowing that I will be able to create my own real estate opportunity in the metaverse and also create a stream of income on a day-to-day basis while it does it hands-free. It meaning that I will employ technology to produce or to make money for me or for yourself. このような不動産ビジネスの機会を聞くだけで、そしてまたその自動的な収入を得ることにつながるテクノロジーの発展について聞くだけで私は鳥肌が立ちます。
So the opportunities are unlimited with this new technology. You will realize that the new developments, they will identify other ways to utilize the metaverse technology as we grow with it. このように機会は無限大であり、さらにたくさんの活用方法がこれから先出てくることが見込まれます。So the advertising in the metaverse is not something that we think of that would be a case study to be done. It's already in the marketplace right now. You will have the opportunity to do that, offer your space for advertising or to advertise your companies, just like the ads that you are seeing on the slide. メタバース広告は、理論上だけでなくすでに実現しているテクノロジーです。このような広告が、皆さんのこのスライドにあるような広告がすでに実現しています。So the advertising opportunity within the metaverse will give you an opportunity also to create another stream of income for yourself. このような広告を出す機会が皆さんにとって新たな収入源につながります。So this is much more bigger than we thought. これは私たちが考えていたよりもはるかに大きな機会です。There is a video here of a gentleman from our IMFX office. He shows and demonstrates on how the metaverse will be working while he's wearing the VR glasses. And you can get this video on YouTube. You can check it out on our channel at Jim Street channel, and you will be able to see it. こちらの動画、私たちの IMFX オフィスの同僚が VR メガネを使って我々のメタバース内を探索している様子です。この動画は YouTube、私たちのジムストリートの YouTube チャンネルにも投稿しています。What is the difference between the metaverse and a general website? では、メタバースと、普通のウェブサイトとの違いは何でしょうか？ The website is just you and your laptop or you and your phone where you have to figure out what to do on the website. 通常のウェブサイトではあなたとパソコン、そしてあなたとスマホというふうに、あなた自身がどのようなウェブサイトになっているのか考える必要があります。So Jim Street or the virtual world is giving you an opportunity to help people around you and get assistance in the virtual world. バーチャル世界では皆さんをより手助けすることができます。So Jim Street will give you an opportunity to enter in the metaverse and go to Alpaca Finance virtual space and get avatars that will give you an advice on what you're looking for and help you to get it done. ジムストリートはメタバース内に例えばアルパカファイナンスではアバターを設置し、彼らが皆さんをより優しくサポートすることができます。So imagine having an opportunity to enter into your bank while you are sitting at home and you get your services while you are sitting at home, having an interaction with an avatar while you are sitting at home. 想像してみてください。皆さんが家から銀行に行ってサービスを受けているところ、皆さんは家でソファに座ったまま、椅子に座ったまま、銀行に行ってアバターとお話をし、サービスを受けることができます。Instead of just using your app from your phone, you will be having an opportunity to enter in the virtual world in your bank and you ask for assistance specifically for the problem or whatever challenge or anything that you are looking for. They will be able to help you virtually. スマホのアプリの代わりに、皆さんは実際にメタバースを通じてアシスタンス、手助け、サポートを受けることができるようになります。So there is no headache about a traffic to the bank, or there is no headache about how will I go there now. Time is not on my side. I have to do this. You can just sit back
and relax in your seat and open your laptop or your phone and enter into the metaverse and be able to get the stuff to help you virtually. 皆さんは渋滞や時間の、タイミングを気にすることなく、皆さんの好きな時間にメタバースに入り、バーチャルでサービスを受けることができます。No more worries about where is the office situated of Alpaca Finance. You can access Alpaca Finance through the virtual world within Jim Street. アルパカファイナンスの、オフィスがどこにあるのか考える必要もなく、そのような心配もなく、皆さんはメタバース内からすべてを一箇所で手に入れることができます。So, ladies and gentlemen, right now I spoke about the opportunity for you to be able to purchase the virtual land right now, right here. 私はこれまで私たちのバーチャル土地を購入する機会、そしてここで購入する機会についてお話ししました。Look at Decentraland and Sandbox. They started selling their land at $100. Even Jim Street, we started at $100. ご覧ください。ディーセントラランド、サンドボックスも私たちと同じように$100で土地の販売を開始しました。If you go online and check right now, Decentraland, you can purchase land from $1,500 to $600,000. それが現在ではディーセントラランドに関しては、今現在$1,500から$60万で土地が売買されています。If you go to Sandbox right now, you can see that the land starting point average is $1,200 to $26,000. そしてサンドボックスに関しては、安い土地でも平均$1,235から、そして$26,000まで価格が推移しています。So if you take action today, if you choose to take action, let me put it, if you choose to take action today, you are able to purchase a land parcel from Jim Street at $144. 本日行動を起こすことで皆さんはジムストリートのバーチャル土地を$144で購入することができます。And you cannot compare the value that you get from this $144 in the next few months or years. You won't be able to purchase it at $144. この$144のバーチャル土地の価値はこれから先比べることができません。それはこれから数ヶ月、数年の間に大きく成長すると見込まれます。Imagine the value goes to $1,200 by just purchasing the virtual land and holding it and keeping it without you doing anything. 今購入してその土地を保持するだけで数年後$1,200になっているところを想像してください。That's being a smart mover. 全く労力を得ずにそのような額になる。これはとてもクレバーだと思います。So we are looking forward, as you can see, we have around 15% growth average of visitors into Jim Street Metaverse or our site at the moment. And I believe you me, in the next coming months, it will be far much more than this. We'll be talking about hundreds of thousands of visitors every day. そして今現在月間成長率が 15% となっていますが、これから数ヶ月の間にこれは毎日何十万人もの方が私たちのサイトに参加する、メタバースに参入すると考えられます。Then that will mean that our network is more valuable than today. そうなると私たちのネットワークが現在よりも大きな価値を持っていることになります。So becoming one of the users or becoming a user of Jim Street, it will give you access to other products and access to other services from our business partners in Jim Street. 私たちの製品のユーザーとなることで、私たちのジムストリートのビジネスパートナーと関わることもできます。If your goal is to create legacy for your children, then Jim Street, it gives you it's a great vehicle for you to do that because
you are futuristic in building what will change people's lives or your children in the next coming 20 years, 30 years, 50 years, while you are grown up or retired. ここで皆さんの子供たちに遺産を残すことを目標とするならば、これから20年、30年、50年後に、このプロジェクトはとても大きな遺産を残すことができると言えます。So, ladies and gentlemen, we have our amazing product of our the virtual miner that we spoke about earlier on, whereby you are able to receive 2 tokens, that is Gymnet token and Filecoin token. So now you are balancing or minimizing risk that if any of the 2 tokens get to be slow in growth, you are able to make much more with the other token. では私たちの製品、バーチャルマイナーについて。今現在、バーチャルマイナーを購入すると、2つのトークンを得ることができます。このような魅力的なトークンですが、2つのうちの1つのトークンのこれからの成長率が低い場合にも、もう1つのトークンで大きな収益を上げることができます。At the moment, we are looking at Jim Street that is more available also on decentralized exchanges like Pancake and also on few centralized exchanges at the moment, of which it's a good opportunity for us to build a strong community before the token gets to as many exchanges as it can. 今現在、ジムストリートはすでに分散型取引所で人気を出していますが、これがより多くの取引所に渡る前に皆さんは参入することをお勧めします。And also, we have Filecoin here as one of the reward tokens that is available for our jewel miner. It is available in most decentralized and centralized exchanges. さらに私たちはデュアルマイナーのもう一つのトークンとしてファイルコインを皆さんに提供していますが、このファイルコインは分散型取引所、そして従来の取引所でもたくさん取引されているコインになります。The reward here is far much greater than what we think, because remember the tokens value appreciate when the boom market comes in. You will be all smiling and everyone will be talking good about cryptocurrency. So the value is not compared to any percentages. It cannot be compared to any opportunity to say that am I getting a ROI of a certain amount of money. But bear in mind, cryptocurrency boom market is coming, and when it comes, most of the people will be smiling because they are building and working and making money work for them in the bear market. 今現在、経済が悪い間に、そのブーム市場が来た際の報酬を考え、状況を整えておく必要があります。これから来たるブーム市場に乗るためにも現在、備えておく必要があります。And ladies and gentlemen, as we have already talked about the land, and now we are talking specifically about the virtual miner, we have partnership with Filecoin, whereby Filecoin is one of the decentralized storage network in the market right now. So this is a great partnership, and this token is one of the top 30 tokens in the world. 皆さん、ここまで土地マイナーについてお話ししてきましたが、ファイルコイン、これは分散型ストレージネットワークの革命的な企業となっています。Most of the big platforms online, they are using Filecoin as a storage network or service provider for them. ネットに存在する大きなプラットフォームのほとんどは、ファイルコインの、ストレージを使っていると思います。So this is a great move for all of us, and it's a great move for the company and the users. このように企業にとって、そして個人にとってもファイルコインに投資することがとても価値のあることだとわかります。And also, what I wanted to clarify to you is that instead of saying, I want to buy each land, but can I get a bangle
of doing one transaction and getting more land and more miners and more upgrades. Can I do that? Absolutely yes. では、ここで土地を購入したいんですが、その際に、土地のセットは存在しますか？アップグレード、マイナー、土地をより多く1回で手に入れることができるセットはありますかと聞かれます。You have an opportunity to purchase any of the super bungles from the Super Bangle R6, which is valued at $932, but you will be able to buy it at $801. はい、私たちにはたくさんのスーパーセットが用意されています。例えばこちらの R6 の$932の内容ですが、通常$932の内容ですが、セット価格として$801で購入することができます。And we also have other super bungles like Super Bangle R20 that is valued at $17,052, but you are able to purchase it at $12,001 USDT. そしてこちら、スーパーセット R20 のスーパーセットでは、$17,052の価値がありますが、これをセット価格として$12,001で購入することができます。We have different super bungles and they come with a certain package. For example, the Super Bangle R20, you are getting 58 land parcels and 144 virtual miners and 15 upgrades on each land parcel. そして、すべてのセットは別々の内容物がありますが、例えばこちらの R20 のセットは、土地区画が58、リアルマイナーが144、そしてアップグレードが15個入っています。So if your drive and your goal is to become one of the real estate guru in the virtual world, you have super bungles here to utilize right now, where you get the land parcels and virtual miners to start to generate and to receive rewards in Gymnet token and Filecoin token. 皆さんの情熱、そしてモチベーションがバーチャル世界の不動産王になることであれば、このように私たちには、たくさんの土地区画、たくさんのリアルマイナー、アップグレードが含まれたセットを用意しています。So, ladies and gentlemen, I would like to applaud you also for the fact that you are on this call up to this moment. I would like to applaud you because you are saying yes to the future and you are saying yes to this new technology. では、ここまで私のお話に聞いてくれた皆さんに拍手したいと思います。なぜならば、ここに参加してくれている皆さんは、未来、そして新しいテクノロジーにイエスと言っていることだからです。So you are becoming one of the leaders and the pioneers of the Metaverse technology all over the world. ここにいる皆さんは、メタバース世界のパイオニア、リーダーとして、世界中を牽引していくポジションにいます。And the company has employed a buy and ban mechanism to build or to enable stability, growth, and global expansion when it comes to Gymnet token. そして私たちはバイアンドバーンメカニズムによりジムネットトークンの価格の安定、そして成長、グローバル展開を保証しています。So we are working behind the scenes and our token designer, which is Alberto, is busy making sure that we bring more mechanisms to make sure that we have a good steady growth of Gymnet token in the near months and days to come. 次の数ヶ月、数日の間にジムネットトークン価格がいい成長を見せることができるように、私たちのトークンデザイナーアルベルトがこのようにチャートを作ってくれています。And not only that, ladies and gentlemen, you are able to use or to purchase using this coin anywhere in the world, like especially in Dubai. You are able to use it in certain restaurants where they have partnership with Ivan Pay. You are able to transact using Gymnet token. そして私たちのジムネットトークン、このコインを使って世界中、特にドバイではたくさんのお店で商品を購入することができます。イバンというパートナーとパートナーシップを持っているお店で購入することができます。
Meaning that if you're traveling to Dubai, you don't need your bank card or your bank app. All you need to have is your Trust Wallet in your phone, and you go to these specific restaurants and make purchase using Gymnet token. ということは、ドバイに来るあなたは、トラストウォレット一つで、財布なしで、そして銀行なしで、すべての購入取引を行うことができます。Without wasting much of your time, please kindly watch this video and see what you can do with Gymnet token when you are in Dubai. Sorry, is the sound Yes, we can hear it. Okay, Yes. thank you. Beautiful. As you can see there, our CEO was demonstrating paying for the restaurant bill using Gymnet token. このように私たちの CEO がレストランでジムネットトークンを使って、食べ物を購入してくれる様子が、動画で伝わりました。So, ladies and gentlemen, that's it from my side today. And also, we just briefly, with the token now, briefly about Jordan, the CEO of IMFX. トークについて私からは以上です。これから、少しジョーダン・マルコフの IMFX についてお話しします。So we are talking about the metaverse. The question is, are the people behind building the metaverse skilled? Do they have the capacity? Do they know what they are doing? Do they have experience? Do they have the skill? メタバースの開発チームの、力、彼らのスキルについてお見せします。The checklist is yes, because with Jordan, he has more than 50 years of experience when it comes to visual effects. なぜならば、ジョーダン・マルコフが15年以上のビジュアルエフェクトの経験を持っているからです。He's not doing a trial and error. He has been doing successful projects in the past and also working with famous actors or movie stars from Hollywood. そしてこれは新しいことではなく、すでに彼が実践し成功してきたこと、さらにシルベスター・ストローンなど有名な映画スターと協力してきた内容をここで適用しているだけです。And now they'll be providing the visual effects for Jim Street in creating the metaverse. そして現在彼がジムストリートにビジュアルエフェクトを提供してメタバースを作成しています。So for some of you who are movie lovers and you might be knowing all these movies, I bet with you, I don't know most of these movies, but I have watched Mechanic and I've watched Expendable 1 and 2 and 3. 映画ファンの方々はこちらにある映画、たくさん知っているものもあるかと思います。私自身、メカニックとエクスペンダブルズのシリーズはすでに見ました。And I started to watch The London Has Fallen and also the Hitman Bodyguard and this one too. I've watched this recently because I got to understand that Jordan is behind creating the visual effects for these movies. また、エンド・オブ・キングダムも最近見ましたし、オートマタというのも
ジョーダン・マルコフが裏でビジュアルエフェクトを行っていることを聞いて最近見ました。So when it comes to capacity, we are covered. このように成功体験がたくさんある企業になっています。These are some of the examples of the movie work that they were doing. And as you can see, the below one, that's what you saw on the movie. That's what they are doing within the studio in Bulgaria. このようにこちらにあるいくつかの例がブルガリアのスタジオで彼らが行ってきた仕事の一例になります。Please make sure that you win the promo that is available for you to qualify to visit the studio and see for yourself how it looks like and how they do movies there. So please make sure that you work hard to qualify to get to Sofia and witness this live. ぜひ皆さんもたくさん働いてプロモーションを達成することで、私たちのソフィアのオフィスを訪れ、このような映画スタジオの、お話をぜひ聞いてください。So they will provide visual effects for Jim Street, Caputosha, Cache FT Island, all these places, all this, they will be busy developing and working on these visual effects for us, for you and me, to start to create another stream of income in the next coming years to provide rental spaces and rental buildings in the next coming years. このようにキャッシュ FT と兜町ジムストリートなど私たちのメタバースを彼らが作ってくれています。これは近い将来にはレンタルスペースを提供することができるなど皆さんの新たな収入源になることが見込まれています。What I love with what we are bringing in the market is that you will be able also to utilize or use your mobile phone to have access to this metaverse through what we call the mixed reality technology. さらに皆さんのスマホやこのような VR メガネを通じてこの市場にミックスリアリティを提供することができます。If you say, I cannot afford the glasses yet, or if you say, I don't want these glasses yet, you will be able to use your phone to access the metaverse. まだこのようなメガネを持っていなくても皆さんの携帯一つで私たちのメタバースに入ることができます。We've got few examples here on the slide that shows you how will you be able to access the metaverse using your mobile phone. I'll play the video shortly. この動画を通じて皆さんがスマホを使ってどのようにして私たちのメタバースをご覧になることができるのかをお見せしています。That's video number 1. And while we are playing the next video, please, if you haven't sent your wallet address to Salto Pato for the land raffle, please proceed to do it right away. 一つ目の動画でした。皆さん、まだサウトパウロにウォレットアドレスを送っていない方、抽選会に使えますので、送っておいてください。Okay, this is the second example of how you'll be able to access the metaverse using your mobile phone. こちら皆さんがスマホを使ってメタバースに参入する2つ目の方法の例です。Wow, awesome, awesome. As you can see for yourself, you will be able to access the metaverse using your mobile phone. And thank you for joining us today as we have covered a number of aspects
of our business model. このようにスマホを使って、この動画の通り、私たちのメタバースに参入することができます。本日、私たちのビジネスのいくつかの点を皆さんにご説明することができました。最後までご清聴くださりありがとうございました。So take action and make a decision right away and make things happen for yourself, your family, and your loved ones. 行動を起こし、そして皆さんの家族、愛する者のために目標を達成してください。If you are not following us on social media, please scan the QR code or go to our link tree and you'll be able to have access to all social media links and join them and subscribe on our YouTube channel. Also follow us on YouTube, follow us on Facebook, Instagram, and also other social medias. 私たちたくさんのソーシャルメディアを持っていますので、リンクツリーで、一気にそちらをご覧になることができます。また私たちの YouTube、Facebook、Instagram など、ぜひ、フォローしてください。Thank you so much for joining us for today. We are looking forward to seeing you also winning in life, not only in Jim Street, winning in business as an entrepreneur in the virtual world. Thank you very much. Now we will proceed to our second segment. 最後までご清聴ありがとうございました。皆さんがこれから先ビジネスで、投資家としてまた起業家として成功を収めるのを楽しみにしています。